Bore da pawb a croeso I Coed Crafnant, Warchofa Natur, Ymddiriedolaeth Natur Gogledd Cymru. Rob Booth ydw I, dwi'n gweithio i'r Ymddiriedolaeth Natur a reoli y warchodfa yma. A dyn ni yma heddiw I weld y merlod, Pixie ac Elan, a symud nhw I rhywle arall yn y warchodfa. Diolch i'r prosiect Coedwigoedd Glaw Celtaidd Cymru, dyn ni wedi cael pres I talu am y gorlan yma. Mae'n tipyn fawr I Pixie ac Elan, ond dyn ni'n mynd I cael merlod arall yma yn y dyfodol gobeithio. Ond heddiw mae Pixie ac Elan wedi bod yn pori yn Coed Crafnant I gwella'r cynefin a mwsog a cen, a dyn ni'n symud nhw I darn arall y warchodfa achos maen nhw'n cael effaith da ar y cynefin yma. So heddiw, ymuno ni a dyn ni'n mynd am dro. Defnyddiwyd bwyd mewn bwcad I denu'r merlod lawr i'r gorlan. Gyda chybystrau'r merlod ymlaen, mae Helen a Rob yn gallu arwain nhw i'r llecyn pori newydd. Maen nhw'n arwain nhw ar hyd y prif lwybr. Mae'r llwybr yn dilyn ar hyd gwylod y safle lle mae'r tir mwyaf wastad. Yn y darn yma, mae'n dilyn y wal, sef ffin y safle, ac sydd wedi gorchuddio gyda'r charped hyfryd o fwsog. So, rhywbeth arall mae'r prosiect LIFE wedi talu am ydy'r gwaith ffensio yma. Mae contractwyr wedi wneud y ffensio I cadw'r anifeiliaid y merlod yma allan, so dyn ni'n gallu monitro yr effaith y merlod yn cael ar y cynefin. So dyma ni yn y gat sydd rhwng y dau coedwig, Coed Crafnant a Coed Dolbebyn, lle mae'r merlod yn mynd. Mae'r prosiect Coedwigoedd Celtaidd Cymru LIFE wedi talu am hwn mynd I mewn, so dyn ni'n gallu symud y merlod nôl ac ymlaen I cael effaith ar y cynefin dyn ni isio. Ar y ffordd, mae rhaid i'r merlod croesi'r nant bach yma. Fel gwelwch, mae'r merlod bach yn ansicr wrth croesi'r nant. Doedden nhw ddim wedi cael profiad o dir am wastad cyn ddod yma. Felly, maen nhw dal I ddod I arfer gyda'r tir garw'r Goedwig Law Celtaidd. Eurig Jones, dwi'n gweithio i'r Ymddiriedolaeth Natur Gogledd Cymru, fatha warden yn asistio gyda Rob. Da ni allan heddiw yma yn Coed Crafnant yn trio'n gorau I adnewyddu y llwybrau. Mae hwnna'n newid o fod yn symud cerid o gwmpas jyst I wneud o'n haws I ni cerdded ar hyd y llwybr neu adnewyddu walia sydd I disgyn. So heddiw da ni'n gwneud bach o'r ddau yn fama ac dwi'n gwybod mae yna ceffylau yn gobeithio dod trwy wedyn, so da ni'n gwneud yn gorau I gorffen. Gan fod y rhan yma braidd yn serth, wnaethon ni penderfynu'r ffordd saffach oedd tynnu'r cybystrau ffwrdd a denu nhw lawr gyda bwcad o fwyd. Ond, mi roedden nhw'n ansicr iawn o fynd lawr un darn. Pixie! Hello! Come on!
Really don't want to do it. Just thinking about it. Do you go back a little bit to your right? Yeah. Come on in. Good girl. Pixie! Elan! Pixie! Pixie! Come on! Gydag Elan I lawr, mae Helen yn mynd I nôl Pixie I weld os fedrwn ni gael hi I lawr hefyd. Come on, this way. Ar ôl trio nifer o weithiau, roedd yn amlwg doedd hi ddim am ddod lawr. Felly, wnaethon ni penderfynu cael egwyl a defnyddio'r tools roedd gennym ar y safle I wellu'r llwybr ac yna trio eto. Yn y cyfamser, dewch efo ni I weld rhai o'r trysorau'r goedwig. Mae'r goeden mawr fedw yma'n gartra I nifer o fwsog a chen. Mae cen yn ddwy organeb mewn un, sef ffwng ac alga. A mae yna 3 gwahanol ffurf tyfu wedi enwi. Cen crwstog, sydd yn edrych fel bod nhw wedi cael eu ffeintio ar. Deiliog, sydd yn edrych fel deilen neu grisio nyd. Ac anghengog, sydd yn edrych fel blew gesail. Ar y goeden mawr dderw yma, sydd gartref I nifer o fwsoglau, wnaethon ni cael hyd I 2 fath o gen Lobarian. Mae'r cen mawr deiliog yma angen atmosffer llaeth ac yn tyfu ar blisgyn sydd ychydig bach yn acidic. Felly, maen nhw mond yn tyfu yn y cynefin arbennig coedwigol yma. Mae'r cen canhengog yma sydd yn tyfu ar graig lyb iawn yn cael ei alw'n llygad du Susan. Wydrwch weld y llygad du? Mae'n brin iawn tu allan o'r Alban, felly mae'n bleser mawr ei gweld yn tyfu'n fan hyn. So, dyma ni ar ochr Coed Crafnant, a hwn yn blwch arbennig, am adar arbennig, tingoch. Mae yna 95 o blychau adar yma sy'n cael ei reoli efo gwyfeddolwyr lleol, a maen nhw'n trwsio nhw, maen nhw'n monitro nhw yn y Gwanwyn, yn y tymor nythu. A 3 mlynedd yn ôl, wnaeth ni roi tua 5 o blychau arbennig fyny am tingoch sy'n byw ar ochr coedwig a maen nhw'n angen digon o golau. A dyn ni'n monitro rein a dyn ni wedi cael tingoch nythu tu fewn nhw. So dyma'r blwch tingoch, maen nhw'n hedfan I fewn, maen nhw'n lyco cael porch bach, a wedyn maen nhw'n nythu tu nesaf. Yn fan hyn, does dim pori wedi digwydd am blynyddoedd, ac mae gormod o plisgoedd fel mwyau duon yn tyfu. Mae hyn yn cysgodi y cen ymosod prin sydd yn tyfu ar y creigiau a'r coed. Dyna pam dyn ni eisiau weld rwyfaint y pori mwyn lleihau y llystyfiant isel. Rydym eisiau cydbwysedd yn y pori mwyn cael gwared o'r llystyfiant ar y llawr, ond dim gormod fel bydd dal bosib coed tyfu yn y dyfodol. Dwi wedi dod ar draws y coeden derw yma. Dwi wrth fy modd gyda'r ffordd mae'r canghenna yma yn ymestyn allan. A mae coed derw yn unigryw fel hyn, y ffordd maen nhw'n gallu anfon y canghenna allan mor llydan. A da ni gweld y pwysau yno fo. Y ffordd mae'n ymestyn allan ac angen gymaint o le I tyfu. Ac wrth wneud
yn creu y cynefin yn fan hyn i'r mwsog a'r rhedyn sydd yn just hongian o gwmpas ac yn symud yn y gwynt. Hyfryd yn de. Dyma enghreifftiau o coed derw sy'n cael cystadleuaeth gan bedwarian ifanc. Y reswm pam yw fod 50 mlynedd yn ôl doedd na dim pori o gwbl yma. Wnaeth hyn roi gyfle i nifer o goed bedw tyfu ar yr un pryd. Erbyn rwan, y goed bedw yn cysgodi y bwncyffion coed derw a creigiau, sef cynefin, y cen a mwsog pryn. Dyma pam dyn ni'n eisiau well cydbwysedd y bori a monitro'r effaith rwan. Felly, ar ôl gwella'r llwybr, penderfynwyd trio cael y merlod lawr eto. Nath ni llwyddo cael un i lawr. Oeddwn ni'n gallu cael yr ail i lawr hefyd? Sit on now. Sit. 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 Good girl. Good girl. You can do it. Come on. Right, go on. Come on. Oh, good girl. This way. Head in the bucket. Head in the bucket. Come on. Good girl. Come on. Oh. Sit. Oh, come on. Definitely deserves some nuts for that. All the treats afterwards. Come on. Yeah. Come on. Come on. Sit. Sit down there. Right down. There, Ellie. Run back up that slope. Follow down the way after. Da gweld Pixie ac Elan pori yn hapus ma, a diolch i'r prosiect Coedwigoedd Glaw Celtaidd am y pres i helpu ni cychwyn. Yn y dyfodol, dyn ni'n mynd i edrych fewn i gael fwy o merlod a rai sydd wedi arfer gyda'r tir am wastad ma, fel merlod carneddau.